Hola, soy Alfonso Educador y estoy con una gran profesora de infantil, Noelia Bermejo, y hoy vamos a trabajar la fonética. Noelia, ¿en qué consiste el vídeo que van a poder ver los padres? Pues se trata de cómo suenan las letras del abecedario, que desde infantil trabajamos con el sonido de las letras porque les facilita más la adquisición de la lectoescritura. Muchísimas gracias. De Bueno, nada. pues vamos a empezar a por ello y espero que sea de utilidad. Muchas gracias. Gracias. A, A, B y V, B, B, C, K, Q, D, V, V, E, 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 F, G suave y G fuerte. G, G, H, I, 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 J, L, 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 M, N, Ñ, O, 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 P, R fuerte y R suave. R, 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 S, T, U, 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 W, Gu, Gu, X, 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 Y e Y. D, D, I e Y como conjunción. I, I, Z, C, Z, CH, ¿Qué estás yo pensando? ¿Te está grabando? Se va a poner como toma falta, ¿no? Y no se te ve entero. No se te ve entero. ahora Bájate un poquito más. B, No, G y J. no. Alfonso Educador y hoy estamos grabando un vídeo de fonética. Gracias a la gran colaboración. ¿Qué pasa? ¿Te echamos la bronca ahora a ti o qué? Hola, soy Alfonso Educador y estoy aquí con Noelia Bermejo. Hola, soy Alfonso Educador y estoy aquí con Noelia Bermejo. Hola. Venga, hazlo ya, fin. Fin.